Hi. Hi, càit a bheil thu? Cha bhi mi fada, tha mi duilich. Ò, tha thu toilichte. An d' fhuair thu e ma-thà? Feumaidh tu feitheamh. Uill, 5 mionaidean eile, greas ort. Cò tha greas ort? Tapadh leat. Uill, dè cho sona 's a tha e? Chaill mi e. Chaill mi am fòn ùr agam. Amadan. Tha mi cho duilich. Fuirich. Cuir fòn thuige, 's dòcha gum freagair cuideigin. Ciamar? Oh, God. Feuch a-rithist. 'S dòcha nach tig e. Ach, thig. Tony, it's actually Susanna's phone. Oh, tapadh leat. I mean, thank you so much. 'S e do bheatha. Duolingo. Okay, cheery. Aye, cheerio. Thanks again. Tapadh leat. 我不能辭掉我的工作，而且我的工作沒有回報。我受到了惡劣的對待。他們說奴隸制已經結束了，但他們只是稱呼它為另一個名字。我在這裡工作的每一天，我都會迷失自己，使我變得更加的人性化。